Escape! Killing! Rohingya! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja añára zedún niki báiyain ókkol dekór, beggín añárar Rohingya báiyain ókkol, hodún zulum háiya báiyain. Aijja añára así Canada sárir mazé, BC, British Columbia sárir mazé. Ín zedún niki Rohingya asé, beggínor ekkán demand óilde ki, añára justice sai. Kiyólla, añárar mazé genocide óiye de etolla. Hondin óiye, aijja óiye. Añí óilam de uggwá gura manúic, añí edún no zani, añí ar edún no dekí, kintu añáttu aró beci deikké de true history ere manúic ókkol asé. Añí foila añárar uggwá huzurore dir, ki óiye de onora fúno. Añár nam óilde Moloi Jalal, Kutubalang kempottú aiccí añí ere. Aijja ere aiccí de, aijjar tarík ibát, 2017 salor 25 Agostor mazé añáráre Borma Buddhist zalem hókumote añáráre beci beci zulum ókkol goijjé. Añárar maa boinaindóre e duror mazé guli mari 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 félaiyé. Añárar gura gara fuain fuaindóre meçir mazé dofon gorí diyé. Añárar alem ulama ókkolore kotol goijjé. Oinor mazé guli mari mari añárar gór duar furai di félaiyé. Añárar gura gara fuain alem ulama ókkolore neçai neçai dari dóri dóri zogora diyé. Añárar maa boinaindóre beforda hóbor diyé zulum gorí. Hínor añára fotibador mazé aiyóre añára aijja Kanadar bukóttun añára añárar bisar sair duniyaittún. Ji cúkuriya, onek cúndor emotional point hoiyó. Tóile hotá óilde, zará niki báfo, añára bidecót ki gorí, tará gúnde táki óile honóttu no báfiyo. Añára eçé aiccí de, añára eçé cánti gorí tákibálla no. Añárattu honóggua eçé zedún niki báiyain ókkol asé, honíkkattú eçé cánti no lager. Kiyólla, añárar bái boinain ókkol honíkka cánti nái. Itará añáráre beci zulum goijjé, añáráre zulum goijjé. Étolla bóli hé añára abas tulí de kiyólla, añárar justice gán niki añára fai. Añár nam óilde Abdul Gofur. De añára Rohingya ókkole, Rohingya ókkol añára zebáfe niki genocide óiye. Genocide mane añára last e ekkebare proman óiye de yián óilde 17 salor 25 Agost. Kintu añára genocide óiye 1978 sal, 1991 sal, 1992 sal, 2012, 2016, last ekkebare aiyóne añára 2025 Agostor mazé, 2017-or 25 Agostor moiddé añára emon báfe ze añára ekkán iyar mazé genocide ot foijjílam, añára Rohingya zat hoó de ibáre ekkebare céc gorí diyé Bormar sorkare. 100 century before have been genocide on the Rohingya community in Arakan State, in northern, in Myanmar. Te añárar Rohingya ziín asé híinore Bormar government e genocide gorédde 2017, 2017-or mazé no. 2017-or age, 100 bosór age foijjonto, one century back, 100 bosór age foijjonto, 1000 bosór age foijjonto lóti genocide step by step, politically, psychologically, geographically, financially, educationally, asé, other et cetera. Racism, ziín niki tarattu Burmese government ar Arakan Army ar Burmese or Burmar government ot ziín niki Buddhist ókkol asé, ar Buddhist extremist ziín tara asé, hér bútore ítara asé wrong ideology añárar uore estemal gorí, aijja 100, 1000 bosór age foijjonto genocide ibá gorí aiyér de. Yián duniyaittú eén buzá no foribó de, añáráre 2017 na 2018 kunne kunne ma genocide ke kera mo hobu. Yián añáráre genocide goijjé de 2017-or mazé no bana. Ne bauni ane cibiro. Gete ga genocide. Turo satin people ara. Rohingya aru epo. Rohingyar uore genocide. 100 bosór age lóti genocide yián gorí aiyér de, yián duniyaittú zanon sa. 2017-or mazé añára Bormattú Bangladec aigiyói. Karon óilde añáráre Bormar military ókkole genocide goijjé de yíanolla buli añárattú aijja hoijjé de. Toi yíanolla buli añára aijja Canadar mazé aibá diyó añára yíanolla ki gorí zair mati zair. Añára to asé Rohingya koum, añára beci mozlum Rohingya refugee. Añára bohút házar házar cót cót age lóti añáráre Bormaye beci bohút genocide goijjíl. Te añára indor asé insaf, insafor mukamuki házir óibolla buli ailam. Alhamdulillah, aijja añárattún endilla kanti na aigiyói ze dinor mazé niki añárattún aijja. Ze dinor mazé niki añárar maa boinaindóre, te Bormar government no goré de ekkán ham nai, kotol am goijjíl, añára indor insaf saibálla buli añára onorar dase ki gorí tuli dóijji, please faille añára kini gorí añára insaf añára donnan, añára yián saibálla buli añára onorattún ki sair, bisar sair. Extremist government ziba asé, ziba añára Rohingyare decade to decade, mani, dofa dofa añáráre ki goijjé, añáráre genocide goijjé, zibar maze añáráre mentally harass goijjé, zibar maze añáráre physically añáráre violence goijjé, añárar women ókkolore, añárar maa boin ókkolore zulum goijjé, añáráre educational right ziyan asé, añárar elóm faibar hók nosto gorí félaiye, dabai ocúd gorí faribar hók nosto gorí félaiye, añárar zaga zobinor hók nosto gorí félaiye, añáráre ze human hísabe añárar zeddún uggwá manúcor hók asé, añárar 1% foijjonto hók añáráre ítara no de, even añáráre torture gorí gorí añáráre ze genocide salaiye, Bormar maze ehóno, Arakan State or maze zeddún Rohingya Musolman ókkol asé, unore ehóno foijjonto zulum, zulum gorer. Niki añáráre duniyaye uggwá recognize goijjé, añára uggwá genocide háiya victim de yián, survivor de yián. Toi yíanolla buli aijja añára ere din falon goríbolla aiccí. Bout manúic zan hárai félaiye, nizor sókor samne nizor fuaindór faran hárai félaiye, zamai hárai félaiye. Toi endilla gorí ore Añára bout manúic mori giyé goi, 25 Agost 2017 sal íba añáralla genocide day noó, íba céc noó, íba hótom ói no zagói. Aijó foijjonto, aziya foijjonto, añára awas íba tulí de e foijjonto, aijó ki soler? Bormar mazé fotiniyoto nirjaton añárar uore zulum ókkol gorí aiyér, aijó soler. Hás gorí añí de Mondur town zendilla niki tulatuli mazé mara háiye, hér bútore húntu sók dehá saiyóre aiccí de hín logga fua. US asé, member of the Islamic State, OIC asé, ar de asé UN General Assembly mazé 193 nations, zedún niki añárar de asé, as a genocide victims, genocide survivor buli hoiyóre zendilla niki mani loiyé, ítara beggúnor de asé añára de asé Rohingya zedún asé, beggúnor kouza beca beci de asé cúkuriya gora zar. Tóile Rohingyare genocide goijjé de yián duniyait beggúne zanir. Kiyólla 2017 year or mazé añárar Arkanor zobinor mazé de asé media no tákileyó, media re de asé impose restricted lagai diyóre de asé héçe goilto no dileyó, añárar Rohingyar maa boin gura gara bái boin aindóttu de asé gura gura mobile ól accíl. Inor zoriya de asé, ehón social media zoriya duniyar mazé de asé genocide goijjé ar no goré, yián hákikot boni neli aigiyé, genocide goijjé de yián proman óiyore Bormar mukot mazé de asé ki fori giyé, sai fori giyé. Tóile genocide zehón goijjé, añára genocide zehón añárare goijjé, to añára ki saidde? Añára hodún saidde cisbis asé, ziín niki Arkanor zobinor mazé ehón ongoing genocide, ongoing genocide de asé, feel gorédde asé, kenza gorédde asé. Ehón bottoman genocide de asé, Rohingya zobinor, Arkanor zobinor mazé ziín niki de asé, bottoman genocide gorát asé, Bormar military terrorist government udda, Arakan terrorist army ókkole Rohingya minority kessú, a few, 2-3 lak manúic asé de héçe ar. Army beggúnore de asé forcibly drive out. Bangladesh refugee camp ot mazé foóñsai diba lage. Tóile ítarar uore genocide, Bormat Arkanot ziín asé, híinor uore bondó óibolla duniyaittú añára ekkán endilla ekkán demand gorí de, ekkán humbly request gorí de, añára ekkán nu UN council gorí de, tuáñra, onora zeddúr duniyar mazé zeddúr niki powerful duniyar dec asó, super power dec asó, member of the Islamic nation, 57 states, zedún niki de asé, nenge bong kune de, ngase kune nenge Islamic nenge pubon soe, akwe zedún asé, hítara, United Kula Tamaga mazé de asé, akwe wa nenge zedún asé, in beggúnor leader ókkol boniyore, uggwá leadership or role kelaiyore, añárar Arkanot mazé ziba niki ongoing genocide asé, ibare de asé stop gorí zaibálla buliyore, zedún duniyar leadership ókkol asé, in beggúnor action loibálla añára onorare de asé Rohingyar torfóttu ekkán aros gorír. Tóile añárattú kessú demand ól asé Rohingyar, de asé ziín niki duniyar mazé añárare 100 bosór, 200 bosór, 1000 bosór age foijjonto lotiyore ekkánottu ekkán, ekkánottu ekkán de asé hári loi félaiye. Sisín añára wafes sai abbar. Bormar government e de asé hári loi félaiye de, sisín óiye de hína. First, añárar de asé point, háñttan point, restore the right of the Rohingya people, accept the entry of the international community into Myanmar, return the basic of the safety and security, including ASEAN countries, campaign by NGOs and international media throughout Rakhine State, return the Rohingya to their original village, not to temporary camp or shelter. Stop the persecution of innocent Rohingya in Myanmar. Must be a stop. Must be a stop. Rohingyar uore ziyán niki genocide gorer by the Burmese military terrorist government ar terrorist Arakan Army e ziín niki Rohingyar uore genocide gorer, iín hámaha bondó gora foribó. Iín añára duniyaittú mani ki gorir, ekkán aros gorir, request gorir, iín stop ófan hámaha. Ummid, inshallah. Assalamu alaikum. Onora añára beggúnore mani ekkán duniyar mazé mozlum koum buli hoi buziyore modot, yián mani añárar fúañti sáñti tíya zaibo buli ummid gorir.